Selâm aleykum, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri, saba programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve bugün iş aftasınıñ ortası, çarşenbe, yanvar ayınıñ 24-nci Künü sizlerle beraberlikte ATR telekanalı ile beraberlikte künümizni başlaymız ve ATR telekanalınıñ informatsion künü bizim programmamız ile başladı. Er keske daa bir kere merabalar, selâm aleykum, ürmetli seyirciler ve bizlerge bağlanıñız, bizler ile subet etiñiz, bizlerge telefon açıñız. Ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomeralarını köstere. Olarnıñ vastası ile bizim programmamız devamında biz ile bağlanmağa imkânıñız olacaqtır. Bunen de beraberlikte, çeşit diger mevzularğa qoşulmağa, bağlanmağa, sualleriñizni bermege bunen imkânıñız bar. O sebepten buyurıñız, bizlerge qoşulıñız. Bunen beraberlikte bizim Skype adresimiz de bar, atr noqta tv degen Skype adresimizge dostluqqa qoşulsañız, Kelecek yayınlarımızda biz ile bağlanmağa imkânıñız olacaqtır ki, tek Saba programmasında degil de, diger ATR telekanalınıñ informatsion programmalarına canlı şekilde çıqa bilesiñiz ki, bu künleri, malüm olğanı kibi, ana-Vatanımızda çoq şeyler olıp keçe ve er saba uyanğanı vaqıt tintüv barmı, yoqmı degen sual ile, ne yazıq ki, uyanamız. İşte, tünevin hayırlı saba olacağını tüşüngen edik ki, sabadan bir malümatlar alınmadı, lâkin soñra bizim programmamızdan soñ endi tintüvler başlağanı aqta malümatlar Feysbukta, çeşit diger internet ağlarında darqalmağa başladı. İşte, añlağanıñızğa köre, bugün biz programmamız devamında anem bu meselelerni muzakere etmege tırışacaqmız. Bizim studiyamızğa Qırımdan faal vatandaşlarımızdan biri bağlanacaq. O, tünevinki tintüvler aqqında bizlerge tafsilâtlı izaatlarnı berecek. Em de tünevin tintüvlerden ğayrı daa bir qaç mahkemeler ana-Vatanda olıp keçken edi. Bugün de bir çoq mahkemeler baqılacaq eken Qırımda. O sebepten tek Qırımda degil de, Rostov-na-Donu şeerinde de vatandaşlarımıznıñ mahkeme işleri baqılacaq. O sebepten, işte, bizim programmamız ile beraberlikte oluñız ve soñki haberler neden ibaret olğanını ögreneceksiñiz. Bunen beraberlikte bugün biz programmamız devamında meraqlı meseleni muzakere etecekmiz. Bu, malüm olğanı kibi, bir yıl evelsi mında, Ukraina, esas Ukrainada, qıtada Qırım musulmanları diniy idaresi teşkil etilgen edi. İşte, onıñ teşkil olunmasından endi bir yıldan çoq aman-aman keçti. Onıñ faaliyeti aqqında ögrenmege ister edik. O sebepten bugün bizim studiyamızğa Ülümler Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev teşrif buyuracaq. Onen beraberlikte biz 2017 senesi yapılğan faaliyetler, neticeler ve 2018 senesine yapılacaq ve planlaştırılğan areketleri aqqında muzakerelerni yürsetecekmiz. Siz de bizim yayınlarımızğa sizni meraqlandırğan sualleriñizni berip, qoşulmağa imkânıñız olacaqtır. İşte, yayınımız başladı ve eñ evelâ, elbette ki, künniñ tarihı ile başlamalı dep tüşünem. Künniñ tarihı ise bugün, yani yanvarnıñ 24-i böyle adiselerden ibaret. Bu kün, 2011 senesi saat 16:32-de Rusiyeniñ paytahtı Domodedovo ava limanında terakt yüz berdi. Onıñ neticesinde eki yüzge yaqın insan yaralandı, 37 elâk oldı. Tecavuzcı Rusiyeniñ mahsus hızmetleri bildirgenine köre, bunı sanki Mrat-Kavkaz azalarından biri özüni patlatıp, avalimanda kerçekleştirdi. Teşkilâtçılarnı ise Doku Umarov ve Aslan Bütükayev olğanlarını bildirdiler. Qayd etmeli ki, aslında Rusiyede olıp keçken bir çoq teraktlarğa sualler er daim peyda olğan edi. Ki, Çeçenistan cenkinden evel Rusiye mahsus hızmetleri, çoqusı tadqiqatçılarnıñ ve nezaretçilerniñ bildirgenine köre, böyle patlavlarnı mahsus yapa edi. Anen cenkten soñ da olğanı kibi ve soñki yapılğan areketlerge köz taşlasaq, hususan yaqınlarda, işte, paytaht, Ta, Moskva paytahtında metroda olğan terakt da bunıñ sırasında tendentsiyanıñ, yazıq ki, deñişmegenine ve Rusiye devletiniñ atta özüniñ vatandaşlarına acımağanını daa bir kere kösterip isbatlay. Kelecek adise ise, digerinen qıyaslanğan vaqıtta biraz ümüt bağışlağan, çünki tsivilizatsiyasınıñ ilerilevi ile bağlıdır. 1984 senesi 24 yanvar künü birinci Apple Macintosh şahsiy kompyuter bilgisayarı çıqarıldı. Özüniñ adını o, alma cınıslarından biri, yani Macintoshtan aldı. Yani onıñ keşfiyatçısı bu almanı pek seve edi, aynen o sebepten bilgisayarnı da bu almanıñ adınen adlandırdı. Bu kibi bilgisayarnı yapmaq içün Jof Raskin da 1970-nci senesi işlerni başlattı. Birinci böyle Mac bilgisayarı endi bu kün, 24 yanvar künü 1984 senesi çıqarıldı ve satışqa endi azır edi. Qayd etmeli ki, Stiv Jobs özüniñ meslekdeşlerinen beraber onıñ reklam kampaniyası içün büyük miqdarda para masraf etip, böyle bir reklam yaptılar. Corc Oruellniñ 1984 romanına esaslanaraq rolik ekran televizorlarında kösterildi ve böyleliknen Macintosh kompyuteri çoq populâr olmağa başladı. O vaqıt onıñ fiyatı tahminen 1000 dollarnı teşkil etti. Şimdi ise, malüm olğanı kibi, soñki Mac Pro'nıñ fiyatı tahminen 5000 dollarnı teşkil ete ve Apple kompaniyası ep ilerilemege ögge tırışa. Ve soñki adiselerden biri, bu biraz biz daa da tarihqa dalamız, tahminen aman-aman 100 yıl evelsi, bu kün, 1919 senesi, Rusiye Kommunist firqasınıñ tarafından qabul etilgen rezolütsiyağa köre, qazaqlarğa qarşı qızıl terror siyaseti başlanğan edi. Zengin qazaqlarnıñ çoqusı qurşunğa tizildi. Olar mal, mülkü ve topraqları olarnıñ topraqları fuqarelerge işte darqatıldı. Bir qaç yıl devam etken böyle siyaset neticesinde Don ve Kuban qazaqlarınıñ kommunistlerge qarşı yapılğan küreşi bastırıldı. Sovet rejimi olarnı nasıl yoq etti, keliñiz seyir eteyik. 1917 senesi Rusiye bolşevikler ükümini elde etken soñ, olar ealiniñ çeşit qatlamalarına qarşı repressiyalarnı başlattılar. Bu basqılarğa oğrağanlarnıñ arasında Don-Kuban, Sibir kazakları da bar edi. Başından bolşeviklerniñ kazaklarğa munasebeti tarafsız edi, çünki olar çarlarınıñ sadıq hızmetçileri olsalar da, kazaklar pek yahşı azırlanğan ve arbiy tecribesi olğan askerler ediler. Leninniñ ordusı böyle insanlarğa muhtac edi. O sebepten bolşevikler kazaklarnı bazı allarda öz tarafına celp etmege tırıştılar. Amma 1919 seneniñ başında vaziyet tam şekilde deñişti. 24 yanvar künü Rusiye Kommunist Firqası Merkeziy Komitetiniñ oturışında Teşkiliy büro gizli rezolütsiyanı qabul etti. Bu vesiqa boyunca kazaklar toplu yaşağan vilâyetlerine Rusiyeniñ çeşit köşelerinden fuqarelerni ketirmek qarar alındı. Bu noqtadan kazaklarğa qarşı kütleviy basqılar başlandı. Rezolütsiya esasında işlep çıqarılğan talimatta böyle satırlar da bar edi, Zengin kazaklarğa qarşı kütleviy terrornı teşkil etip, olarnı büs-bütün yoq etmek kerek. Sovet ükümine qarşı küreşken ya da böyle areketlerde şübelengen kazaklarğa qarşı da amansız terrornı keçirmek kerek. Er bir kazaknıñ qolundan silânı tutıp almaq, onı göñülli şekilde bermege razı olmağanlarnı ise atıp öldürmek. Kazaklarğa qarşı böyle müthiş qaideler çıqarılsa da, olarnıñ bir qısımı sovetler tarafına keçip, öz halqını eziyetlemege yardım etti. Bir qaç yıl devam etken repressiyalar neticesinde, çeşit malümatlarğa köre, biñlerce insanlar qurşuna tizildi. Eñ az 50 biñ qazaq öz evinden sürgün etildi. Qazaqlarnıñ topraqlarını ve mal-mülkni devlet tutıp aldı, Rusiyeniñ çeşit vilâyetlerinden ketirilgen fuqarelerge berildi. Böyleliknen, qazaqlarnıñ sovet akimiyetine qarşı yapılğan tirenüvi bir qaç yıl devamında bastırıldı. Kommunistlerniñ repressiyalarına oğrağan bir çoq halqlar kibi, qazaqlarnıñ siyasiy reabilitatsiyası tek Sovet Birliginiñ soñki kününde yapıldı. Amma, meraqlısı şu ki, yigirminci asırnıñ başında serbestlikni sevgen ve totalitar rejimine qarşı küreşken qazaqlar zemaneviy Rusiyede Putinniñ eñ qızğın tarafdarları cedveline kireler. Rusiye yapqan tecavuzlarına qol tutıp, olar da faal şekilde iştirak eteler. Sanki dersiñ bu rejiminiñ temelcileri qazaqlarnıñ ecdatlarını biñlerce atıp öldürmedi ve olarğa qarşı terrornı teşkil etmedi. İşte, böyle levhanı beraberlikte seyir ettik, ürmetli dostlar. Bu, qırımtatar tarihı ile, umumen tarih ile bağlı levhalardan biri edi ve men qırımtatar halqınıñ tarihında qalacaq bir san aqqında sizlerge qayd etmege ister edim. Ne yazıq ki, bu san kederli bir san, çünki tünevin malüm olğanı kibi, belli Qırımtatar oyuncısı ve oyun, onıñ ömüriniñ manası olğan, 70 yıl devamında özüniñ ayatını horeografiyağa bağışlağan insan Ali Alimovnıñ yüregi toqtadı. O, ömüriniñ soñki kününe qadar balalarnı qırımtatar oyunlarına ögretmege tırıştı. Uçan su ansambliniñ yolbaşçısı Ali Alimov 91 yaşında ekende tünevin vefat etti. Ukrainada nam qazanğan artistniñ yaşayışı ve icadı aqqında keliñiz levhamıznı seyir eteyik ve daa bir kere ilânnı bermege ister edim, cenaze bugün Aqmescitniñ Abdal qabristanında üylege yaqın başlaycaq. Tafsilâtlıca malümatlarnı daa Zaman informatsion programmalarında ögrenmege imkânıñız olacaqtır. Qırım, 97 sene. Sanada Ali Alimov qırımtatar oyunlarını icra ete. Buña inanmaq qıyın, amma bu kadrlarda o 70 yaşında. Bu ise onıñ 80 yıllıq yubileyi. Bu kadrlarda ise o 85 yaşında. O, 90 yaşına kelgenine baqmadan, oynamağa devam etti. Ömüriniñ soñki künlerine qadar Ali Alimov bala ve büyüklerini oynamağa ögretti. O, balalıqtan sana aqqında arzu ete edi, amma cenk keder etti. Başta açlıq, soñra sürgünlik. Vam bolşe dayom pyatnadtsat minut, sobiraytes, vas vıslet v drugiye strany dep ayttılar. Biz şaşmadıq, men çuvalğa tek an un tileyim desem, aqılıma tüşti, çurtlarnı nas yolda yolda alıp barğan allemseler, dedim, bizge un ne kerek, bizni de atma alıp ketecekler dep, episini köterip attım, bir şey cıştırğanım yoq. Anam da, bidam da birev bir şey alğan yoq, rıqma-rıq vagonlarğa yüklediler. Vagonlarda on beş künüm, on sekiz künüm biz yol boyu açlıq çekip, susuzlıq pek çekişip kelip Şarıqanğa tüştik. Sürgünlikte olıp, Ali Alimov Moskvağa yol aldı, horeografiya oquv yurtuna oqumağa kirdi. Soñra Odessağa köçip, anda yigirmi yıl yaşadı. Sekseninci senelerniñ soñunda Qırımğa qaytmağa imkân olğan soñ, vatanına qayttı. 1990-ncı senesi Ali Alimov Qırımda Fidanlar ve belli olğan Uçan suv oyun ansambllerini yarattı. Uçan suv ansambli 30 yıl devamında öz kontsert programmalarınen bütün Ukraina, Avropa devletleri ve Amerika seyircisini ayrette qaldırdı. 70 yıl devamında belli horeograf, baletmeyster eki biñden ziyade talebeni qırımtatar oyunına ögretti. Men pek sevem özüm zenatım. Men olarğa mına bir kesek kitaplar oquyım, masallar olsun, bir şey olsun, efsaneler oğa baqıp, yañı kompozitsiya tırışam yapmağa. Ana o sebepnen maña balalar pek köp qatnaylar. Çünki mende ebet klassikanı bilemiz biz, çoban olsun, ağıra olsun, qaytarma olsun. Yalı bolsa, olar bizni klassik programmamızda, olar bizde iç eksilmey. Mart ayında Ali Alimov 91 yaşını toldurmaq kerek edi, amma bugün onıñ yüregi toqtadı. Cenaze yarın keçirilecek. Er bir istegen, oyun sanatınıñ efsanesinen vedalaşa bilecek. Cenaze Aqmescitniñ Abdal mezarlığında saat on ekide Qırım vaqtı ile keçirilecek. ATR telekanalı aqrabaları, yaqınları pervasız olmağanlarnı bugün Abdal qabristanına saat on ekide cenazege davet ete. Keliñiz, belli qırımtatar oyuncısı, bir çoq qırımtatar yaşlarını qırımtatar milliy oyunlarına ögretken, terbiyelegen insannı soñki yoluna beraberlikte ozğarayıq. Tafsilâtlıca malümatlarnı Zaman informatsion programmalarından da ögrene bileceksiñiz. Biz ise haberlerniñ muzakerelerine devam etemiz. İşte, sizlerge eñ evelâ ve eñ baştan vade etkenim kibi, biz bugün Qırımda mahkemelerniñ nasıl keçkenleri aqqında meseleni laf etmege planlaştırdıq ve, malüm olğanı kibi, tünevin işğalciler Qırımda kene de tintüvler keçirip, qırımtatarlarnı, eki qırımtatarını yaqaladı. Rusiye polis hadimleri Eski Qırım ve Aqmescit rayonında yaşağan qırımtatarınıñ evlerine keldiler. Anda ne qıdırğanları ve nasıl qabaatlav çıqarğanları aqta Levhamızda kelni seyir eteyik, soñra studiyamızğa musafir qoşulacaq, biz onen tafsilâtlı olğan malümatlarnı ögrenecekmiz. Saba saat yedi, qırılğan camlar ve qorquzılğan qadın. Eski Qırımda FSB tintüv keçirdi, 27 yaşında Muhsin Cambaznı qıdırğanlar, o ise işke ketip, birden qaytmağa mecbur oldı. Ev Muhsin Cambaznıñ ana-babasına ait. Uquq qoruyıcılar Primorskaya köyüne yol aldı, o anda otura. Muhsin Cambaznı sanki ekstremizmde qabaatlana. Bu Aqmescit rayonı İsmail Ramazanovnıñ evi darma-dağın etildi. Uquq qoruyıcılar keçirgen tintüvniñ neticesidir. Evden celp telefonı, bilgisayar ve ukrain vesiqaları alındı, yataq tübünde ise patronlar tapılğan eken. Başladılar obısk yapmağa. Bir dane kitapçıq bar edi. Bu kitapçığını aldılar. Bütün yerini darqatqan soñ, divan, krovatnı köterip, andan 20 qaç dane patron taptılar. Qırımlı Aqmescitteki Taqiqat komitetine alıp ketirildi. Ramazanov ekstremizm teşviqatında qabaatlana. Birinci telefon mesleatını Mammet Mambetov berdi. Oña Ramazanov Taqiqat komitetine ketkende uquq qoruyıcılar onı urğanını ayttı. В телефонном режиме он мне сообщил, что по пути в Следственный комитет его избили. Естественно, об этом сообщил следователю, на что она мне ничего не известно, они все так говорят. Дело в том, что в его доме обнаружили боеприпасы, патроны. Как утверждает отец моего подзащитного, они принесли их с собой. То есть ничего подобного у него дома не было. В комнате, где они изъяли этот пакетик с патронами на пистолет Макаров, насколько я понял. В общем, там ничего подобного не было. Ramazanov Taqiqat komitetinde ne qadar qalacaq belli degil. Elvina Sedulayeva, Qırım, Zaman, ATR. İşte, beraberlikte levhanı seyir ettik, ürmetli dostlar. Malüm ki, Qırımda tünevin eki dane vatandaşımıznıñ evinde tintüv keçirilgen edi. Şimdi Skype vastası ile biz Qırımdan, Büyükonlar qasabasından Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlâyev ile bağlanmalımız. Onen soñki haberlerni muzakere etecekmiz ve o bizlerge tafsilâtlıca malümatlarnı bermege azır. Eñ evelâ ise, ondan evel men daa bir qaç ilânnı berem. Bugünki mahkeme ile bağlı ilânlar bundan ibarettir, Kyiv vaqtı boyunca, Qırım vaqtı boyunca bugün saat onda Yaltalı, doquzda başlarsız, Yaltalı vatandaşlarımıznıñ ilk mahkeme oturışı Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde baqılacaq ekten. Bu afta bu aqta ve daa bir çoq diger mahkemelerniñ olacağı aqta bizlerge şimdi Zair Gasmidlâyev Tarif etmege azır, onı selâmlayıq. Alo. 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 Alo, selâm aleyküm, eşitesizmi? Aleyküm selâm, eşitem, ebet. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge. Zair ağa, tünevin sabadan, işte, vatandaşlarım. Eşitesiz? Eşitem, endi eşitem. Tünevin sabadan eki vatandaşımıznıñ evinde, birisi Novıy Mir, digeri Eski Qırım şeerinde tintüvler ötkerilgen edi. İşte olar aqqında bizlerge tafsilâtlıca tarif ete bilesizmi? Birinciden, asıl işler memuriy işler, demek, cinaiy işler olmağan sebebinden aman o qadar O qadar silâlı insan çağırıp, qapı pencerelerni qapıp, bu qışta o asıl da insanlık degen şey bir yerge yaqın kelmey. Ve aytqan zamanda aq qorçalağan teşkilât yoq, aqlarnı bozğan, qanunlarnı bozğan teşkilâtlar. Men zaten deymen pravopohoronnıye. Böyle teşkilât bar. Ya silâlı teşkilâtlar demege kerek. Neçün degende, bir kimseniñ aqların, uquqların bu yerde bu teşkilâtlar qorçalamay. Olar tek bozalar. Ve bu, demek, esli-başlı adamlarnı evge kelip qorquzıp, qışta penceresini esi qaldırğan, nasıl bu insan aqlarğa ya qanunlarğa uyğun şeydir? Ekinci bu Ramazanov İsmail. Onda da podozrevayetsa v rasprostraneniyi ekstremistskoy propagandı. Administrativ işi. Aman araştırma yapıp, kendileri bu patronlarnı taşlap, endi onı alıp keteler. Ve öz üstüne olmağan qabaatnı almağan sebebinden onı yolda kötekliler, elbet. Soñ yar gece keçik SİZOğa alıp kettiler dep, aman alıp ketmeyler. Okazıvayetsa, emu stalo ploho, i mı ego vozili po razliçnım meditsinskiy uçrejdeniyam. Neden sebep emu ploho oldı? Köteklegen içün. Ve böyle bir asıl soñğı zaman tek adamlarnı qorquzmaq, köteknen, silânen, başqa areketlernen, öyle bir areketler ola. Ve bu bu teşkilâtlarğa iç bir qarşı areket olmağan sebebinden, demek, bu devlet olarğa destek bergen, devlet razılıq bergen sebebinden olar öyle cinayetler yapalar. Amma men eminim, inşallah, olar da cevap berecekler bu şeylerge. Bu öyle dünya, bugün, demek, sen atnıñ üstünde, yarın atnıñ astında olacaqsıñ. Men eminim, olarnıñ at astında olğan vaqıtları yaqınlaşa. O sebebinden olar açuvından öyle areketler yapalar. Mına, Ve tek Aha, Zair ağa, mına Ramazanovnıñ evinde siz ayttıñız ki, sanki dersiñ qurşun tapqanlar, patron. Babası bildirgenine köre, tahminen yigirmege yaqın, işte bu yataqnı, krovatnı köterip, sanki dersiñ anda tübünden bu qurşunlarnı taptılar. Bu nasıl ola? Yani, bilemiz, Asan ağa Çapuhnıñ evinde de, sanki dersiñ anda olar silâ tapqan ekenler, işte olsun Baluhnıñ evinde de patron taptılar. Özleri ketirelermi? Nasıl ola sizce bu? Mına, patronnı qolğa tıqıp, soñ çıqarıp tapmağa o qadar qolay ve öz vaqtında olar öyle Krepost musulmanina da çıqara ediler. Neçün degen, ufaçıq bir kitapçıq, onı özü ketire, özü taşlay, soñ özü çıqara. Men olğan kibi, bu yerde de olar er zaman aytalar, krımskiy tatarı, mına, musulmani, ekstremisti, terroristi ve. Olarnıñ, demek, olar areket yapa ekenler, birisilerini toqtatqanlar, qapatqanlar, predotvratili terakt, onı, bunı aytmaq içün. Olar şimdi silâ da taşınacaq, başqa şeylerni de etecek ve bu asıl da tarihte, Rusiye tarihinde olğan areketler. Çeçenistandan bu savaşnı başlamağa ögüne olar da çeçen halqını sanki cinayet halq dep neter ediler, kimer yerlerde körseter ediler, demek, bu falşivaya avizovka der, bunı der, onı der, başqa yerde vot oni, okazıvayutsa, tam rabotorgovley zanimayutsa, başqa yerlerni lüdey pohiçayut dep, öyle propagandalarnı alıp bara, alıp bara, adamlarnıñ millet aqqında qara lekelerini taşlap, ondan soñ kendi cinayetini başladılar milletke qarşı. Bizim milletimizge de qarşı öyle areketlerni azırlagenine körüne ve daa ziyade çeşit-çeşit olmaycaq propagandalarnı yapacaq. Aqlıñızda, keçen sene bu Veciye Kaşka rahmetliniñ işini nasıl aylandırdılar. Yarın başqa bir provokatsiyalarnı olardan beklemek mümkün. O sebebinden men deymen, milletimizge azır öyle şeyge olmaq kerek, bir-birimizge daima destek yapmaq kerekmiz, mahkemelerge qatnamaq kerekmiz, tentüvler olğan vaqtında çetten baqmacaqmız, qoşulacaqmız. Ve tekrardan bugün olacaq mahkemelerni tekrarlama ister edim. Bugün saat onda Pavlenko soqağında apellâtsion şikâyeti baqılacaq. Osmanov Rustem, onı Bağçasarayda olğan, demek, tintüvler zamanında qabaatlediler, sanki naruşeniye organizatorом publiçnogo meropryatiya ustanovlenogo porâdka provedeniya mitinga ve 2000 ruble ceza, para cezasını bergen ediler. Amma razı olmağan sebebinden, bu qabaatnı boynuna almağan sebebinden apellâtsiya berildi ve bugün saat onda Pavlenko soqağında bu şikâyet baqılacaq. Ondan soñ tekrarlayım, Rostovda bu Yalta, demek, siyasiy mabuslarnıñ Hizb ut-Tahrir davasından qabaatlengen altı adamnıñ mahkemesi olacaq. Ve ondan da ğayrı, bugün Ukraina jurnalist aqqında Moskovskiy gorodskoy sudda Roman Suşçenkoda da onda mahkemesi olacaq on bir buçuqta. O yerde belli advokat Mark Feygin iştirak etecek. Ve kimin nerde çareleri olsa, böyle mahkemelerge qatnamaq kerek ve tentüvler olğan zamanda çetten baqmayıp, çare olğan qadar video çekip, canlı yayınlarnı yapıp körsetmege, ne yerde nasıl cinayetler bizim milletimizge qarşı alıp barılğanı ve bizim milletimiz sağlam olğanı körsetmege. Çoq sağ oluñız, Zair ağa, bergen ilânlarıñız içün. Men daa tafsilâtlıca tünevin işte yaqalanğan on vatan, eki vatandaşımız şimdi olar SİZOda bulunalarmı ya da ne olacaq olarnıñ işi, bu aqta malümatlar barmı? Bu, demek, Muhsin Canbaz aqqında o qapalmadı, o evde ve soy-aqrabalar biraz böyle şoktan soñ kommentariy bermege istemediler. Aman İsmail Ramazanov bugün Aqmescitniñ izolâtor vremennogo sodержания Franko soqağında onı gece onda kelip yerleştirdiler. Men bellesem, bu qurşun taşımadılar, yolda kötekler, onıñ içün Onı körsetmezler. Bugün-yarın, demek, Kiyeva rayon mahkemesinde müddet nasıl, demek, onı qapishanede qaldırmağa mahkeme oña biler dep, men aytam, neçün degende, olar eger bir cinayetniñ başlanğan zamanda onı saqlamaq içün başqa cinayetke keteler. Bunen beraberlikte, çoq sağ oluñız aytqanlarıñız içün. Men de daa böyle sual peyda oldı. Men bilem ki, siz soñki vaqıtları aqorçalayıcı faaliyetinen oğraşıp, em imayecilik de yapasıñız. Bu yerde Qırımda şimdi imayecilerniñ, qoruyıcılarnıñ miqdarı yetişemi episi işlerge? Çünki biz bilemiz, er saba uyanğan vaqıt bugün tintüv barmı ya da yoqmı, işte, Tintüv olmağan bir aftamız bile keçmey oldı ki, işte, soñki vaqıtları. Bugün de bugün imayecilerniñ, qorucılarnıñ, qorçalayıcılarnıñ faaliyeti yetişemi bu vatandaşlarımızğa ve ne yapmalı bu alda? Nu, doğrusını aytqanda, men imayecini yapmayman, onı biraz Edem Semedlâyevnen qarıştıralar, adaştıralar. Aman, Advokatların bizim kerekli derecede yetişmey. Mına, bugün üç tane bizim advokatımız, Emil Kubedinov, Edem Semedlâyev ve Ayder, olar Rostovğa kettiler. Bugün bu yerde eki-üç advokatımız çalışa, aman, köresiñiz, kerekken qadar bu cinayet işlerinen beraber davranmağa ve ondan ğayrı bu hapishanelerde olğan bizim siyasiy mabüslernen körüşmege çoq zamanları qalmay. Neçün degende, bir SİZOğa kirip çıqmaq içün bütün kün qayıp ola. Bu mahkemeden de çoqqa sozula, de o yerde oda yoq boş, de başqa bir şey. Ve onıñ içün tekrarlayım, bizim advokatlarımız kerek kerekken qadar yoqlar. Ebet, advokatlar bar, amma çoqusı bu ükümetke qarşı davasında iştirak etmege, ebet, istemeyler. Yani kendi saqıntı bar bugün imayeciler arasında. Şimdi bu Emil Kurbedinov öz vaqtında oğa qorquzıp on kün apishanege bıraqqan ediler. Edem Semedlâyevge qarşı demek evge tintüv yapmağa kelgen ediler. Ve ondan da ğayrı ayrı-ayrı olarğa aytalar, Baqıñız, onda kirişmez, bunda kirişmez. Allağa şükür, balalar sağlam, dayanalar, qorqmaylar. Aman, yazıqlar olsun, öyle yigitlerimiz azca bugün. Zair ağa, aytalar dep ayttıñız da, mende böyle sual peyda oldı. İşte, tintüvler ötkerilgeni vaqıt ve, işte, rus uquq qoruyıcıları kelgen vaqıt vatandaşlarımıznıñ evine, olar teklif etelermi işbirligi yapmağa? Kimler? İşğalciler, işte, qırımtatarlarnıñ evine tintüvnen kelgen vaqıt. Eşitesiz? Yoq, eşitmedim. Alo. Da, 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 ebet, ebet. İşğalciler bugünde-bugün qırımtatarlarnıñ evlerine tintüvnen kelgen vaqıt, olarğa işbirligi yapmağa teklif etelermi? Barmı böyle malümatlar? Zaten, çoq yerlerge advokatlarnı da qoymaylar tintüv yapqan zamanda, özleriniñ yanına şatlarnı, ponitoylerni kendileri ketireler. Ve mına tünevin olğan tintüvlerde ponitoy çetten seyir etip turmadı, o da araştırıp, şeylerni avdarıp, netip, o da obısk yapqan kibi, sanki resmiy bir Bir insan öyle, öyle özüni alıp bardılar. Çoq sağ oluñız, biz ile bağlanğanıñız içün. Kelecek yayınlarımızda körüşkence. Amin, ya Rabbi. Biz ile Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zarağa Smedlâyev bağlandı. O, tünevin ötkerilgen mahkemeler aqqında bizlerge malümat berip, bugün olacaqları aqqında tafsilâtlıca tarif etti. Bugün Qırım vaqtı boyunca saat onda Yaltalı vatandaşlarımıznıñ ilk mahkeme oturışı Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde keçirilecektir. Olarnı Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkenlerinden qabaatlaylar. Diñlevler qapalı olmalı. olmalı. Bu endi diñlevni ekinci sefer başlatmağa istekleridir. Keçken oturışnı onuncı yanvar kününen kününe keçirgen ediler, lâkin figurantlardan biri Enver Bekirovnı Rostov-na-Donu şeerine ketirmege yetiştirmegenleri sebebinden bu künge işte avuştırdılar. Bugün advokatlar davanıñ baqışını Qırımğa baqışında Qırımğa keçirilmesini talap etecekler. Bunen beraberlikte, Qırımnıñ işğalci mahkemesi bugün Rustem Osmanovnıñ şikâyetini de baqacaq. Diñlevler Qırım vaqıtı boyunca saat onda başlaycaq. Oturışta Rustem Osmanov berilgen 10.000 ruble para cezasını şikâyet etmege tırışacaqtır. Bu cezanı oña on birinci dekabr künü Bağçasaray işğalci mahkemesi berdi. O vaqıt onı işte memuriy işte qabaatladılar, sanki keçen sene aprel ayında o resmiyleştirilmegen mitingde iştirak etken. İşte o vaqıt qırımtatarlar evinde tintüv keçirilgen Seydamet Mustafayevge destek etmek içün keldiler. Neticede Rustem Osmanovnı işğalciler maşna ve insanlarnıñ keçmesine keder etkeninden qabaatladı. Mahkeme qarar çıqarğan soñ Osmanovnıñ imayesi şikâyet aqqında endi bildirgen edi ve atta İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine baracaqlarını da qayd ettiler. O sebepten bugün, ürmetli dostlarım, vatandaşlarımız ile bağlı bu mahkemelerge keliñiz barayıq, biri-birimizni destekleyik. Tünevinki de olğanı kibi, çünki tünevin de Qırımda mahkemeler ötkerilgen edi ve OMON hadiminiñ betine tükürgen dep qırımtatarına 40.000 ruble para cezası ve tüzetüv işlerini bermege istediler. Bu Şevket Razakov aqqında subet şimdi yürsetile. Onıñ davasında tünevin ötkerilgen edi, lâkin o yanvarniñ otuzına qadar qaldırıldı. Advokat Mamet Mambetov OMON hadiminiñ betine tükürgeni içün mahkeme celp etilgen qırımtatarnıñ davası aqqında işte tarif etti. Поступили заявления и от потерпевшего, и от свидетеля, одного из свидетелей, а также почему-то начальника полиции города о том, чтобы не допустить каких-то правонарушений, и, возможно, это может стать причиной, ну, каких-то беспорядков, как пояснила судья. Судья приняла и удовлетворила данные ходатайства и провела сегодня судебное заседание в закрытом режиме. Опросили сегодня потерпевшего. Aslında bu meraqlı bir mesele. Kelecek yayınlarımızda endi Razakov tükürdimi, tükürmedimi degen meseleni muzakere etmek kerek olğanını tüşünem. Yani o qadar işte olmaycaq mahkemeler Şırımda, şimdi Qırımda keçe. Ukrainada ise aqiqaten de, bağışlarsız, güzel faaliyetler ola. Mında Qırım marafonı çerçivesinde endi para toplamağa başladılar. İşte, para cezalarını alğan vatandaşlarımızğa destek etmek içün. Aktsiya tünevin Kiyev, Herson, Novaya Kahovka, Odesa ve Lvov şeerlerinde başladı. Soqaqlarda göñüller endi çalışa, olar para toplap, ukrainlilerge Qırımda olğan adise-vaqialar aqqında tarif eteler. Qırımnıñ aq qorçalayıcı areketi cemaat birleşmesi er kesni bu aktsiyağa şimdi qoşulmağa çağıra. Keliñiz seyir eteyik, soñra musafirimizni studiyada qarşılaycaqmız. Поддержите рублем, если можете. Более 80 человек сегодня оштрафованы за участие в законных одиночных пикетах. Aq qorçalayıcı Ilmir İmayev insanlarnı Qırım marafonına qoşulmağa davet ete. Aytqanına köre, aktsiya Qırımda işğalciler tarafından basqığa oğratılğan insanlarnıñ ruhunı kötermek içün keçirile. Сегодня мы просим граждан, жителей Киева, поддержать нашу акцию, поддержать рублем, поддержать рублем, чтобы на погашение этих штрафов, которые назначили. Самое главное, поддержать морально. Поддержать морально, чтобы Крым видел, что Украина с ними, что. Мы переживаем за них, мы поддерживаем их. Aktsiyağa qol tutqan insanlar on rubleni teşkil etken kapiknen fotoğa çıqarıla. Böyle kapiklernen faaller bir kişilik narazlıqlarda iştirak etken qırımtatarlarnıñ para cezalarını töledi. Bu, tölengen para sayılmasını qıyınlaştıra ve böyle usulnen işğalcilerge narazlıq bildirile. Umumen berilgen para cezasınıñ miqdarı bir million rubleni teşkil etti. Bugün para toplanuv marafonına Kiyev sakinleri de qoşuldı. Ya ni za kakuyu politiçeskuyu silu, tak skazat, ne presleduyu их интересы на самом деле. Просто я очень на самом деле сочувствую крымскому народу, который оказался в такой сложной ситуации сегодня. И просто хочу посопереживать и сказать, что мы вас ждем. Я, в принципі, опосередковано знайомий, знайомий з тим, що в Криму там відбуваються репресії проти кримських татар, саме е, такі етнічні утиски з боку російської окупаційної адміністрації. Тому, звісно, я відреагував на це. Yigirmige yaqın göñülli afta devamında para toplap, Qırım faallerine yollaycaq. Teşkilâtçılar aynı aktsiyanı Ukrainanıñ diger bölgelerinde de keçirmege planlaştıra. Основная наша задача – это как можно больше охватить людей для того, чтобы их проинформировать о том, что происходит в Крыму, о том, чтобы они выразили свою моральную поддержку. Особенно важно для нас фиксировать их небольшой вклад, размещать это в соцсетях. Marafon yanvarniñ 29-ına qadar devam etecek. Kiyevde eki para toplav noqtası çalışacaq. Hreşçatik metro stantsiyası yanında, ekincisi ise er kün öz yerini deñiştirecek. Bugün bu noqta Vokzalnaya metro stantsiyası yanında yerleştirilgen edi. Viktor Ponomarev, Zaman, ATR. Daa bir kere meraba, selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli dostlar, ATR telekanalınıñ yayınında saba programmasını seyir etesiñiz. Ve sizlerge vade etkenimiz kibi, bugün bizim programmamıznıñ ekinci suallerinden biri, bu Ukraina qıtasında, esas Ukrainada Qırım musulmanları diniy idaresiniñ faaliyeti, çünki işte 2018 senesi keldi yetti ve bir yıl evelsi diniy idare mında, qıtada yaşamağa başladı, teşkil etildi, ğayrıdan tiklendi. İşte bu bir yıl içerisinde nege irişildi ve 2018 senesine planlar neden ibaret, bu suallerge bizim studiyamızğa teşrif buyurğan Ülümler Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman aca Hayrullayev cevap bermege azır. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Suleyman oca, eñ evelâ, elbette ki, diniy idare teşkil etilgeninden endi bir yıl toldı ve men, seyircilerimiz, hususan men, ögrenmege ister edik, bu bir yıl içerisinde diniy idare nege irişti? Bismillâ-r-Rahmân-r-Rahim. Allahımıza çoq şükürler ve Ve selât ve selâmlar Peyğamberimizge olsun ki, diniy idaremiz, yani keçken senede, Allağa şükür, çoq şeyler yapıldı. Maalesef, yani resmiy tescilimiz tikaran çözüldi, lâkin Allağa şükür, olundı. Şimdi diniy idaremiz resmiy taraftan çalışa. Ve eñ birinciden bu olğan Qurban ve Ramazan bayramlarda olğan keçken merasimler keçirildi. Soñ da Ramazan ayında iftarlar yapıldı. Ramazan ayından soñ ve Ramazan ayınıñ içinde bir erzaq qutular dağıtıldı, Allağa şükür. Ve ondan da ğayrı, em eñ büyük ve eñ balaban, men bellesem, iş yapıldı, bu, bizim, yani vatandaşlarım, vatandaşlarımıznıñ acılığa alıp barmağa imkâniyet oldı. Allağa şükür, 40 adam, 20 adam hacılığa bardı, Allağa Bu şükür. Qırımdan da, e, davet etildi Bu tek vatandaşlarımız? Qırımdan ve Eñ, yani, areketli insanlarnı davet etildi. Allağa şükür, çünki epimiz bilemiz ki, hac meselesi aslında bizim taraflarımızda er vaqıt bir qıyınca olğan edi. Lâkin Allağa şükür, Allah bizge yardımcı oldı ve bu meseleler çezmeye, çezdik bu meselelerni. Ve ihtiyar bile oldı, eñ yani areketli olğan insanlarnı ve imkâniyet olmağan insanlarnı hacılığa alıp varması olundı, Allağa şükür. Diniy idareniñ qıtada işte çalışqanından bir yıl tolğanından bu bir yıl içerisinde işte de ağırmı mında Qırımnen bağ, çünki ne yazıq ki böyle pek qolay degil, ağırmı Qırımnen bağ tutmağa, qırımtatar musulmanlarınen bağ tutmağa? Bir taraftan bir yani ağırsı bar, qıyın, bir taraftan yengiligi de bar, Allağa şükür. Lâkin, misal içün, musulmanlar qaysı bu tarafa çıqqan musulmanlar, anda da oturğan musulmanlar çoq sualler andan kele, cevaplarnı eşitmege isteyler. Ve aslında çoqusı qorqa bizlernen bağlanmağa ve bizlernen iş tutmağa. Men bilmeyim, yani ne yani bu sebep maqbul olunamı ya da olunmay, yani er bir insannıñ özüniñ aqılı ve özüniñ yani özüne baqıp özü iş tuta, onıñ içün yani Bir, bir, yani bir doğru cevap vermege, yani qıyın ya da yengil berip olamayım. Lâkin Allağa şükür, yani işler kite ve yani insanlar bağlanalar ve keleler, ziyaret eteler, quvanalar, Allağa şükür. Diniy idare çerçivesinde daa müim institutlardan biri, bu, elbette ki, Ülimler şurasıdır. Ve bu şura şimdi nasıl faaliyet köstere? Episi vatandaşlarımız endi tolu Taqım toplandımı çalışmaq içün? Yoq, ale de bütün tolu, yani on bir taqım tolunmadı. Çünki On bir insan olmalı. On bir insan olmağa kerek. Lâkin ale de yani imkâniyet bar, ilimli adamlar, insanlar olğan insanlara, insanlara kelmege. Çünki bizim yani şartlarımız tikaran qıyıncadır. Yani anda girmek içün diniy bilgileri insanda olmağa kerek. Eñ azı o insan yani bakalavr yani attestatnı taşımaya kerek, yani şariat bakalavr attestatnı yani ya da şeadetni. O olmasa, insan eñ, eñ azı sekiz, Qurandan sekiz cüz bilmege kerek, bir mezhebini bilmek kerek, yani ilimli adam olmağa kerek. Onıñ içün ale de qıdıramız ve qapılarımız açıq, Allağa şükür. Lâkin olğan insanlar ve Ülemler şurasında olğan İnsanlar, Allağa şükür, işlerini tutalar ve işler, Allağa şükür, kite. İşler sırasında mına Ülimler şurası insanlarnıñ insanlarnı meraqlandırğan suallerge cevap bermek faaliyeti, bu eñ müim, menim añlağanıma köre, faaliyetlerden ve areketlerden biri. İşte, şurağa ne qadar insan muracaat etip, nasıl sualler daa çoq vatandaşlarımıznı şimdi bu alda meraqlandıra? Barmı böyle bir Sualler aslında, sualler de aslında daima kele. Yani olarnı bölmege, yani eñ, eñ çoq suallerni bölsek, bu diniy meselelerniñ sualleri kele. Çünki bu, yani insanların ve bizlerin, yani husus, yani malümatları din aqqında ve onıñ içün insanlar bir şey sorasalar, din aqqında soraylar. Ve Allağa şükür, yani işler kite ve Ülemler şurasında, şurası, şurasında olğan insanlar episi yani özüniñ tarafında çalışa ve dini ögrete ve davet ete, yani Umumiy işler kite, Allağa şükür. 2018 senesi, endi diniy idare özüniñ ögünde nasıl maqsatlarnı qoya? Endi eñ büyük böyle areketlerden biri ne olmalı sizce? Birinciden bu olğan, yani munasebetlerni keçirmege ve ya da aytmaq olsa proyektlerni keçirmege, hac meseleleri de çızılacaq inşallah bu bu yılda. Bu sene de yollanılacaq mında? Bu sene de inşallah yollanacaq, lâkin baqarıq ne qadar insan olacaq inşallah. Ondan da ğayrı, şimdi biz yani bir sıqıntı duyduq ve bu sıqıntınıñ manasıdır, yani bizim köylerimizde, yani yani olğan camilerde, yani yaşağan vatandaşlarnıñ yerlerinde ilimli adamlar azdır, pek azdır. Eñ, eñ, yani, yani eñ yengil ve eñ kerekli ilimler, ilimler maalesef yoqtır insanlarda. Ve, yani, olğan senede, keçken senede Müfti bey ve biz de er vaqıt o, o, yani camilerde ve o cemaatlarğa er vaqıt qatnar edik. Olğan olarıñ, yani, problemalarını çezip, davet etip, yani, çalışqan edik. Şimdi, Allağa şükür, şimdi başlandı, o 30 künlük kursudır. Yani, kerekli İslâmdan dilgen ilimlerni ögretmek içün. Ve şimdi, Allağa şükür, o keçe, on, onuncı fevralece keçecek, onuncı yanvarda başlandı, Allağa şükür, ve onuncı fevralece keçecek, er kün keçe, Allağa şükür. Ve mında Kiyevde keçirile, Novoalekseyevka, Geniçesk taraflardan, yani qırımtatar çoqça yaşağan yerinden talebeler toplandı ve olarğa şimdi er künlük, yani bir kurs, bir yani test ilimler berile, Allağa şükür. Olar da qaytıp, inşallah, özüniñ köylerge ve cemaatlarğa faydasını ketirsinler dep ümüt etemiz. Aqiqaten de çoq müim areketlerden biri. Çoq sağ oluñız, Suleyman oca. Bunen beraberlikte böyle sual peyda ola. Biz bilemiz, şimdi er kün Qırımdan yañı haberler çıqa. Misal olaraq, tünevin olsun, ne birisi kün vatandaşlarımıznı şimdi ekseriy alda, bir çoq anda davalar baqıla, lâkin ekseriy alda şimdi terrorizm ile bağlı ve Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkenleri ile bağlı mahkemeler etile. Endi çoqusılarına üküm bermege bile atta aman-aman endi azırlanmaqtalar. Buna mındaki diniy idare nasıl qıymet kese ve bu alda musulmanlarğa Qırımda ne yapmalı, ne tevsiye eter ediñiz? Aslında er bir, yani Qırımdaki olğan, yani vaziyet ya da problema, bu bizim, yani problemamız da. Anda da ne qadar yürekler ağırsa da, bizlerim de, bizlerimizin de o qadar da yüreklerimiz ağıra, çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, yani musulmanlar bir cisim, yani bir insan kibi, bir yeri ağırsa, bütün yeri ağrıy. Ve biz de yani bütün bu şeyler olğan vaqıtta biz de Allağa şükür haberlerni er vaqıt bilemiz, tutamız, malümatlar bize de kele. Ve aslında bu yani aram ükümet er vaqıt bizlerden qorqa edi. Ve şimdi da bizlerden qorqa, çünki onıñ içün böyle areketlerni yapa. Qorqmağan insan, yani, yani insanlardan, qaysı insanlardan qorqmasa, böyle şeyler yapmay. Ve bunıñ manasıdır, İslâmdan, diniy, yani imanlı musulmanlardan er vaqıt qorqacaqlar. Ondan silâh olmasa da, o terrorist olmasa da, çünki o musulman, çünki o musulmandır, ondan qorqa, onıñ imandan qorqa. Çünki onıñ aqılı olarnıñ aqıl, olarnıñ aqılları kibi degildir. Onıñ içün olardan qorqalar ve qorqacaqlar ve olarğa tekim sebep kerek. Şimdi sebepni terrorizm qoydılar. Bu, bu olarnıñ aram siyasetidir. Lâkin bizim halqımızğa, yani ve bütün, yani ağır, yani ahvalda olğan musulmanlarğa, vetandaşlarıma bir nasiyetim var, bu sabır etmege, bu, yani belâ kelgen vaqıtta sabır etmege kerek ve sabırnen areket etmege kerek. Yani olardan qorqap bütün şeylerni taşlamağa olmay. Yani sabırnen areket yapmağa kerek. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Allah bir halqnı sevse ki, olar, bu halqa belâlar bere. Olarnı, olarnı, olarnı sabır yapacaqlarmı, bir sınavlar kelecek. Ve onıñ içün deyrim, şimdi bizim halqımız, Allağa şükür, bu pek yani quvandırlı bir quvanç ketirgen şeylerdir. Halqımız er künden dinge qayta. Ve yani din bir yani. bir yani bir kültür olmadı. Bu din yani insanın yaşağan bağlı şey olundı. Onıñ içün, Allağa şükür, ne qadar biz dinge yani bağlı olsaq, belâlar da kelecek, lâkin inşallah soñu er vaqıt bilmege kerek, yengil ve quvanç olacaq. Çünki Allah subhane ve teala Quran Kerimde dey, İnne ma'al usri yusra. Eñ yani qıyın kelgen zamandan bir yengil vaqıt kelecek. Ve biz de yani bu şeyde şübe yoqtır. İnşallah bu zaman kelecek. Bu yengil zaman kelecek, lâkin insan bu qıyın vaqıt kelgen vaqıtta, belâlar kelgen vaqıtta özüni bir yani doğru ve aqiqiy musulman olaraq tutmağa kerek. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ olun Süleyman Allah oca, razı olsun. soñ olaraq bergen nasiatlarıñız içün. Biz ile Olimler Şurasınıñ yolbaşçısı Süleyman Hayrullayev bulunğan edi. Ürmetli dostlarım, onıñ ile beraberlikte biz mındaki faaliyeti ve Qırımda qırımtatarlarğa yapılğan repressiyalar aqqında subetlerni körsettik. Programmamız ise yazıq ki soñuna keldi. Şimdi bir qaç daqqadan endi Ayşe hanım Hayberda sizlerni soñki haberler ile qarşılaycaq. Soñra Yelizaveta Tseregradskaya anem bu soñki haberlerniñ muzakerelerini studiyada kerçekleştirecekler. Bizden ayırılmañız, biz Qırım serbestligi içün küreşmektemiz.